Hallelujah. Hallelujah. Talofa, talofa, talofa lava. Viia, viia, viia le Atua. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Talofa, talofa, talofa lava. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ia, talofa, talofa, talofa lava family, ia, e i ai le talitonuga lea ua 12 minute taele itula e 11 i lenei vaega o le afiafi. Ia, o tatou i ai foi i faasausauga o lenei po, ia, o lenei afiafi, ia, lea e tau seki atu le tatou stream, ia, aemaise foi o le tatou fesootaiga i lenei afiafi. Ia, afai lava e i ai se faaletonu, ia, i lau maimoa ma lau silasila mai lenei po, ia, e manaomia lau feedback, ia, ae malo le ulufale mai lenei afiafi i le tatou aiga. Faatalofa atu i le uso a auauna ia Jay Brown, mafuta mai Samoa, malo uso. Faafetai atu foi ia Heavenly Hope Aii, faafetai le mafuta mai. Aioso Tuitama, faafetai le mafuta mai. Moana Talavou, faamanuia le Atua i lenei afiafi. Lopa Eti, faafetai le mafuta mai. Rita Savea, viia le Atua, alofa atu mo oe. Ia, faapea foi le tofine ia Agalelei Agalofa, ia, all the way from Marston, le alu agai i lalo. Malo foi le galulue i lena itu o le galuega, viia le Atua. Faatalofa atu foi i le uso a auauna po o le susuga i le toeaina ia Leatinuu, malo fomufulu. Viia le Alii. Israel Maituo, faafetai mafuta mai. Galo Anisemisi Sepeti, malo, malo, faamanuia le Atua i lenei afiafi. Ia, ma i latou uma lava o lo o faapena ona maua mai le tatou live i lenei afiafi, ia, o lea ua amata ona toe test atu le tatou polokalame, viia le Atua. Ia, ae tatou na o sina itula lava, ia, e faapena ona aumai ai lau feedback, ia, po o sau comment e faamanuina ai le suafa o le Atua. A ia, faatalofa atu foi ia Taualai mai Amerika Samoa, all the way from Pago, talofa. Ia, o lenei afiafi, ia, o lea o le tatou i ai le amatalia foi o le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel lenei foi tausaga, ia, o le a toe amatalia i le aso Gafua, i le vaiaso a sau nei, i lona aso 12 o February, ia, i ona taimi faatulagaina e pei ona i ai a lenei po. O le olioli ai le Alii. Talofa ai oso, faafetai, faafetai lava le mafuta mai. Fai o faitau sau tusi, fai sau meaaoga, fai sau study. Ia o lenei afiafi lea ua evaeva atu le Global, ia le toe amatalia foi o polokalame. Ia, lea se i toe taki aku masini ma toe vaai uma ia vaega ia o lo o faapena ona toe siaki, ia aua le amataina o le polokalame i le vaiaso fou. Ai foi sau pese e molimanao, na e matala le tatou comment section, ia e aumai ai lau pese. Ia, viia le Atua, faatalofa atu foi ia Epifania Sevia, faafetai mafuta mai. Yo. Aleluia. Moni ma faamaoni upu o lenei pese a ea tatou vivii ma faamanu i le Atua, aua o Ia o le Tupu o le a toe afio mai. Leai lava se isi o i tatou e le o faatalitali i le Tupu a ea. Yo. Ia, aua e vaai ai o Iesu o ia o le Tupu a. Yo. Fai foi o i ai nisi o i latou o lo o feagai ma galuega i lenei afiafi. Ia, malo le galulue, malo foi le faatoatoa, tiute ma faiva o lo o feagai ai ma outou aua le fatoaiga tausi, ia o le Ekalesia, o le atunuu o lo o outou nopiai ai. Ia, so o se mea e i ai le fanau a le Atua e tafe atu ai le manuia a ea. Faatalofa atu foi i le susuga i le faifeau, Pastor Irene Sopoaga, ia lena, from South Korea. Talofa Kaisala Foa, aemaise foi le uso ia Carl, Tam, Talamaivao Sua, faafetai le mafuta mai. Yo. Viia le Atua. Talofa atu le uso ia Faasisina. Yo. Congratulations. Ia, le uso ia Faasisina ma le Masiofo. Ia, pei ona i ai le faamoemoe, viia le Atua. Talofa atu foi le uso ia Isitolo Waifale, faafetai le mafuta mai. Lee, ia, faatalofa atu foi i le tatou misionare mai Wellington, malo lava. Talofa Patilisa, Mealofa Leota, aemaise foi le uso ia Numia. Malo le galulue i lenei foi aso, a o feagai ai outou ma galuega, ia aua le tausiga o aiga, aua le tausiga o fanau, aemaise foi o le galuega a le Atua o lo o outou punonou ma galulue ai. Viia le Atua. A. Ia lena, faatalofa atu foi i le Miss South Pacific Island, ia, ia outou uma lava a, ia. Talofa Mulitalo, faafetai le mafuta mai. Amen. Hallelujah. Talofa atu foi ia Manaia, ia, po o le tofine ia Eseta, mafuta mai Amerika Samoa, o le uso auauna, Susuga i le Faatonu ia Sef ma le tatou auaunaga, the 24723. Malo foi le galulue, e avea foi lenei taimi e faamalo atu ai ma faafetai ia i nisi o uso auauna ma ministry taitasi, ia o lea lava sa outou galulue faifaipea aua le sosooina o le tatou auaunaga, e malolo mai le isi auaunaga, a la e alu lava le isi auaunaga a ea. O le galuega a le Atua o lo o tatou galulue ai, e viia ai le Atua. Faatalofa atu foi i le faletua ia Faafouina, le susuga i le faafeagaiga ia Asera, ma le tatou auaunaga le Vai Faatafe, malo, malo lava. Io, lea ua tamoemoe mai tonu teine Amerika Samoa. Faatalofa atu foi ia Jacob Ioapo, faafetai le mafuta mai. Io, io. Ioe le Atua e sili lava lou poto, faamanuina lou suafa. Amene. Io, io, tulai mai. Faatalofa atu tino Keriso lenei vaega o le afiafi. Faatalofa atu ia Iliganoa, Pulepule, faafetai le mafuta mai. Sani, Sani Sua, faafetai le mafuta mai. Aua ne i galo ia te oe Kerisiano, o lea ua tatou i ai i le 2024, i lona masina lona lua, i lona aso lona ono, ia i le itula e 21 minute e tea ai le itula e 11 i Aukilani, Niu Sila. Soifua manuia. Siva mo le Atua a. Aua te popole, se i susu mai susuga toeaina, ia, fai atu le masiva. Yo, yo. Faatalofa atu le uso ia Jordan Kalapu, a Tofine ia Nila, Lucia Pouoa, faafetai le mafuta mai. Pati Stolo, faafetai, faafetai le mafuta mai. Faafetai foi mo le feedback. Hi. Aleluia, aleluia. Praise the Lord. Aleluia, aleluia, praise the Lord. Faatalofa atu i le susuga i le Alii Aoao ma lona faletua, faapea le aiga alii, Moeaia Skellen ma le faletua ia Taupau, tina ia Ramona Ropati, faafetai le mafuta mai. Aua ne i galo tatou aiga lenei po, ia o le test, ia aemaise foi o se avanoa ua tapena ai le Atua, o le a se upu o se faamalosi mo i tatou i lenei afiafi, ia fai lea ma viiga o le Atua, a o se oso lelei mo i tatou, a o tatou aga atu i le ogatotonu o lenei vaiaso a ea. Faatalofa atu le uso a auauna ia Jimmy Salevao, faafetai mafuta mai. Faletua ia Sovita Mania, faafetai. Folole Fualau, viia lava le Atua. Ia, ngā sao lelei Nila, ai ma inu e mamao le ala, ioe, ai ma inu i taimi uma a ea. Faaleagaga, pulou loli, faafetai le mafuta mai. Ia, lea ua faatu mai e le aposetolo ia au i luga. Ia, ae se i susu mai le aposetolo ona fai lea o le masiva Samoa a ea. Faatalofa atu foi i lenei afiafi ia Talafa Sita Fine, faafetai le mafuta mai. Praise God, praise God. Olivia, faafetai le mafuta mai. Faatalofa atu foi le atalii ia Bob Fouleana. Ia, viia le Atua, Sam Sau. Fiaii, faafetai. Nora Alama, faafetai mafuta mai. Aua ne i galo ia te oe, ave lau taulaga faafetai i le Atua, ave lau taulaga viiga i le Atua, afai o lea e te faatoa e taunuu atu i lou maota ma lou laoa, faatoa manava foi galuega o lenei afiafi, sii faafetai i le Atua. Ae a faatalofa atu foi ia Elijah Malielegaoi, faafetai le mafuta mai. This is only a test, but it's also a opportunity for us to share from the word. Amene. Pea foi nei taimi e faatalofa atoa atu ai auauna a le Atua i feoi o le talalelei, i ao faalupega i so o se tafa e fia o lenei kelope, o fea lava o e maua mai ai le auaunaga a le Global Kingdom TV, ia faamanuia le Atua i lenei afiafi. Aleluia. Viia oe Tama. Yes, Lord, faamanuia i lou aiga i lenei afiafi. Faamanuia ia i latou uma le Alii o feagai ma galuega o lenei po. Fai foi nisi le Alii o saili ia te oe lenei afiafi. I ai le Atua lou agalelei. Faafetai Agaga Paia. Faafetai tele lava Tama i lenei po. Aleluia. Yes. Sii atu o matou lima ia te oe le Atua. O oe o le Atua paia, o oe o le Atua matautia, o oe o le Atua ofoofogia, o oe o le Atua fai vavega, o oe o le Atua mamana. Faamanuia oe le Atua i lau fanau i lenei afiafi. We worship you, we glorify you, we magnify your holy name. We lift you up tonight and we glorify you, our Lord, our King. Hallelujah. Matou faalaei oe le Atua i lou viiga lenei afiafi. Matou faafetai Iesu i lou alofa, lou agalelei, lau tausiga ia te i matou. Faafetai ou tamaoaiga, faafetai ou faamanuiaga i luga o lau fanau. Ioe Tama, faamanuina lou suafa le Atua. Matou tautau lou lelei. Matou tautau lou silisili ese. Matou alalaga le Atua i ou vavega. Viia, viia, viia oe Tama. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Talofa Joe, faatalofa atu foi i le uso ia Oscar Mose, faafetai le mafuta mai. Misilosi Ioane, faafetai. Kitiona Taloaina, faafetai le mafuta mai lenei afiafi. Faamanuia le Atua i le aiga. Gloria and Genesis, faafetai. Faatalofa atu foi i le uso ia Diamond, faafetai mafuta mai. Sister Galumalemana Angelina Lila Sagala, faafetai mafuta mai. Silao Nonu Tali Mao, faafetai, faafetai mafuta mai. Aleluia. Praise the Lord. Fetu Pomele, faafetai. Isaia Leala, faafetai. Faamanuia le Atua i lenei po. Aua ne i galo ia te oe le upu a le Atua, e taʻitaʻitama ia te oe, e fesoasoani ia te oe, e taʻitaʻi i o tatou aiga, e fesoasoani i mea uma lava. Faatalofa atu ia Samoa Toeaina Maletia, tai mafuta mai. I le Kolose loa mataupu e 2, alo na fuaiupu e 6 ma le fuaiupu e 7, ia o le a agai atu ai se tatou faamalosi laitiiti i lenei afiafi e ui ia o le faataitaiga atuga o tatou masini ia ma mea uma lava o lo o faaaogaina mo le tatou auaunaga mo le vaiaso fou. Ia o se avanoa lelei ua tapena e le Atua tatou te faasoa, femolimauai lona agalelei. Fai mai le fuaiupu e 6 i le Kolose lo mataupu e 2, o lenei, faapei ona outou talia o le Alii o Keriso Iesu, ia savavali ai outou o ia te ia. Ia mauaa outou, ma ia atinae ia te ia, ma ia faatumauina i le faatuatua, faapei ona aoaoina o outou, ia faatele i ai ma le faafetai. Viia le Atua. Faatalofa atu i le faletua ia Upola Toaiva Sauni, aemaise foi Junior Siaosi Autagavaia. Le a se mea o lo o faasavulia ai e le Atua lau folauga i le amataga o lenei tausaga, ia, ua na o le Atua na te faamalosi ia te i tatou. Mai la ia o le Afioga Paia a le Atua mo i tatou i lenei afiafi, o lenei, faapei ona outou talia o le Alii o Iesu Keriso, ia savavali ai outou o ia te ia. E talitonuga lei lava se isi o i tatou e le i talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola i o tatou olaga. A o le avanoa ua aumai e le Atua, tatou te molimau ai, tatou te folafola ai le talalelei, ia o tatou savavali ai i ala, i faatonuga, i faataitaiga, i mea uma lava na faasavalia ai e Iesu Keriso lana Ekalesia, so e ao ia te i tatou, ia ona tatou savavali ai i ala o Iesu Keriso. E le na o le talia, e le na o le talitonu, e le na o le folafola, a ia tatou ola ai. Amene. Faatalofa atu le tatou aiga, faatalofa atu le tuafine ia Faatuatua, ia ma le aiga, David Patea, Wilsone Leilua, Billy James Saulala, Lilian Finau, faafetai. Jonathan Toitu Mataia Misi, faafetai mafuta mai. Hi Mary, talofa atu ia Mary Soalii. Ese le aulelei o le upu a le Atua mo i tatou i lenei afiafi a ea. A tatou vaavaai ai i le i le lapataiga o se toe faamanatu o le aposetolo i le Ekalesia i Kolose, mai ia tutumau i le mea moni. Aua ne i taitaieseina i tatou i mataupu eseese. Samoa le atunuu pele, le au faatuatua o lenei afiafi. O le upu e fia faamamafaina mo le tatou faalaeiau nei po tumau. Mai le faamanatu o le aposetolo i le Ekalesia i Kolose, ia tutumau i le mea moni, aua ne i taitaieseina i tatou i mataupu eseese. Ae au. Aleluia. Le a le mea ua aoaoina ai oe, le a le mea ua e talitonu ai, ua na'o le upu moni ia tatou tutumau ai. Ua na'o le upu moni e mauaa ai tatou ma mausali ai tatou, e le mafai ai ona maluelueina lo tatou faatuatua, e le mafai ai ona taitaieseina i tatou ia i le tele ma le anoanoa'i o mataupu eseese o lo'o aga'i mai i le au perofeta pepelo, i le au antikeriso, ma i latou uma o lo latou taumafai e faapena ona taitaieseina le fanau a le Atua ma le upu moni. So, o le faamalosi mo i tatou lenei afiafi, tumau. Pei ona tatou i ai le fuaiupu e 6 e pei ona faitauina, fai mai le tala a le aposetolo Paulo i le Ekalesia i Kolose, Kolose, afai ua outou talia le Alii o Keriso Iesu, ia outou savavali ai. Amene. Viia le Atua. Ia outou mauaa ai, ia atinae ai outou, ia mafai ona faatumauina ai outou i le faatuatua, faapei ona aoaoina ai outou. Mea mulimuli lea na toe faapipii ai le aposetolo i i lana feau tusitusia i le Ekalesia i Kolose, faatele i ai ma le faafetai. Amene. Pei ona tatou i ai i le taimi lenei, pei ona fetalai mai a le perofeta o Sakaria le mataupu e 12 fuaiupu e 10, o lo ua liligi mai le agaga o le Atua i luga ia te i tatou, o lo ua i ai outou i le agaga o le alofa tunoa, le agaga o talotaloga, le agaga o talosaga, le agaga o le faafetai. Ai se alaga, e leai se poto, e leai se atamai e mafai ona faatumauina, e mafai ona faamauaaina i tatou i le faatuatua ma faaatinaeina i tatou, ua na'o le poto faale-Atua e mafai ai ona tumau ai tatou. Aea, talofa Jennifer, Melea, Sui Vailolo, faatalofa atu foi i le uso auauna, susuga toeaina ia Peseta Falemaiava, Tai Leilua, viia lava le Atua. Praise the Lord, toe 22 minute ia o le tatou auaunaga o lo o totoe, ia aemaise foi o le faataitaiga atuga o tatou polokalame lenei afiafi, ia e ala i masini o mea uma lava o lo o faaaogaina mo le tatou auaunaga. Ia viia le Atua, ua maua ai ma se avanoa e faapena ona tatou faasoa i le upu a le Atua, ia ina ia mafai ona faamafanafanaina pea i tatou. Aisea? Leaga e le o toe faigofie ua tatou i ai i aso faigata. Pei ona fai mai le Afioga Paia a le Atua, ua puupuu au nei aso. Amene. Mai laia o le fuaiupu e 8, ia outou ne i faatagata o tauaina outou e se tasi i le poto le aoga e faasese ai, e tusa ma le upu tuu a tagata, e tusa ma mataupu muamua a le lalolagi, ae le tusa ma mataupu a Keriso. Amene. Mea lea e le tatau ona toe faaseseina e le lalolagi le fanau a le Atua. Amene. O le agaga o le lalolagi ua malosi mai le taimi lenei. Aea. So e leai lava se isi mea e mauaa ai tatou ma atinae ai tatou ma faatumauina ai tatou, ua na'o le upu moni, ua na'o le mea moni, ua na'o Iesu Keriso e pei ona poloai mai le aposetolo. Mai outou uma o e ua talia le Alii o Keriso Iesu, ia outou savavali ai outou o ia te ia. Ae faatalofa atu i le Susuga i le Faatonu, tatou Ministry o le Water Flows Ministries International, le Susuga ia Pastor Albert White, tulou le suafa, ia ma le tatou aiga o le Vai Faatafe. Ia, talofa Poen Mua, faatalofa atu foi ia Jen Sau, talofa atu foi i le uso ia Ellen Pagaialii, Lomutusi Alipati, faafetai, faafetai le mafuta mai. Leai lava se isi mea, a ea, e mafai ona faamausaliina i tatou i le faatuatua, ua na o le upu a le Atua. Ua na o le agaga o le Atua e faatumauina i tatou. Me le aua ne i o tatou mamao ma le agaga o le Atua. E le tosina i tatou i oa le lalolagi, e le tosina i tatou i mea o lo o tatou vaavaai atu i ai. Pei ona faamalosi mai le aposetolo Paulo i le Ekalesia i Kolose, ia tutumau i le mea moni. Aua ne i taitai eseina i mataupu eseese a ea. Viia le Atua. Ae silasila la i le fuaiupu e 9, fai mai, auā o lo o mau i totonu ia te ia le tumu uma lava o le ituatua ua i lona tino. O lo o ua faaatoatoaina foi outou ia te ia, o le ulu ia o alii sili uma lava atoa ma faipule. Me vaai ai le matautia o le tagata lea ua e talia i lou loto ma lou finagalo. Le suafa e silisili i suafa uma lava. Amene. Le Alii o alii, le Tupu o tupu. Amene. Faafetai, faafetai lava, faatalofa atu Ana, ia le Atua. O le Atua mamalu, a ia. O le Atua mamana. O le Atua tolutasi paia. Praise the Lord. Mai o lo o mau i totonu ia te outou le tumu uma lava o le ituatua ua i lona tino. Amene. E lelei le Atua a ea. Toe aulelei ma lana upu lenei afiafi. Praise the Lord. Mai la o lea ua faaatoatoaina ai tatou, auā o le ulu lea o alii sili uma lava atoa ma faipule, le Alii o Iesu Keriso. Lea e fai mai le aposetolo i le Ekalesia i Kolose, Kolose, afai ua outou talia le Alii o Keriso Iesu, ia savavali ai outou o ia te ia. Aleluia. Talofa Jake. Malo, soifua i le uso auauna. Tatou foi la i le fuaiupu e 7 i le tusi lea a Kolose lau mataupu e 2. Mai la ia o Paulo i le faaumaga o ana upu ia i le fuaiupu e 7. Ia mauaa outou. O lona uiga e tatau ona matuai loloto, a. E tatau ona matuai tele se isi laasaga o le faatuatua e tatau ona oo ai le fanau a le Atua. Ia, i nisi upu e faamatala ai lenei upu o le mauaa. O lona uiga e tatau ona matuai mauaa, a. Tatau ona matuai lelei le faavae o le olaga o le tagata faatuatua i le Alii. E tatau ona matuai leai se mea e mafai ona toe seia ese le aa lea, a. Mai ia mauaa outou. Lona lua, fai mai, ma ia atinae ia te ia. O uiga o mea uma lava e ogatotonu le Keriso lea, le Alii lea, le Alii o le manumalo. A. E leai se mea tatou te toe faiaina ai, e leai se mea tatou te toe toilalo ai, aisea? Leaga o le Alii o le manumalo. Ae, mai laia o le faaumaga, ma ia faatumauina i le faatuatua. Toe faamalosi mai le aposetolo i le Ekalesia i Kolose, ma ia faatumauina i le faatuatua. E le o le tino mai o mea, e le o le tele o mea i o tatou lima, e le o le manuia ua o tatou maua, a o le faatuatua Ia tumau i le Alii. Leaga e i ai taimi e afe atu ai le faanoanoa i lou fale. E i ai le taimi e afe atu ai le oge i lou fale. E i ai le taimi e oo mai ai le tiga ia te i tatou. Ia la e fai mai le aposetolo o Paulo, Kolose, ma ia faatumauina i le faatuatua, faapei ona aoaoina ai outou. Amene. Viia le Atua. So, o mea uma lava la ua uma ona aoaoina ai tatou le fanau a le Atua, fea lava le, le fatafaitaulaga, o fea lava se mea o lo o e eli vai ai, o mea moni, o le upu moni, a o le faamalosi mo i tatou i lenei afiafi, ia tatou tumau ai, pei ona faamalosi le aposetolo i le Ekalesia i Kolose, ia tutumau outou i le mea moni, aua ne i taitaiʻeseina outou i mataupu eseese. A ea? So, ia faatumauina i le faatuatua, faapei ona aoaoina ai outou. E le isi tagata ua na tatou ola mai lava o le mea lea na aoaoina ai tatou le Atua Tolutasi Paia o Iesu le tatou Alii ma le Faaola, mea na e talitonu ai i le 50 tausaga ua mavae, a. Ae una ua e le mauaa, ua e le tumau, sau loa ma mataupu eseese, taitai seseina ai loa lea o i tatou, a. Mai tumau, faapei ona aoaoina o outou i le upu moni, a. Amene. Ia faatele i ai ma le faafetai. E lea le manaia, a ea. Ia le Atua, faatalofa atu ia Vaifale, Esther, Leu Taafale, faafetai Kolopa Rose Anseko, Faamamalu Asiata, faatalofa atu foi i susuga o le faafeagaiga ia Laki Manutulila mai Taulaga ma le faletua, faafetai, faafetai le mafuta mai. Ia, e le o se pokalame lenei afiafi, o le test, ia, po o le faataitaiga atuga o le tatou studio, fai foi si leva o malolo i tatou, ia, lea ua maua le avanoa e mafai ai ona toe faatulaga, ia, ma toe set up, ia, ma mea uma lava, ia, ae le i amatalia le tatou auaunaga i le vaiaso fou, pei ona i ai. Ia, o se upu faamalosi lena mo i tatou, faaaoga atu ai ma le taimi, ia, o lo o ea atu ai le tatou pokalame i lenei afiafi, mai le Kolose 2 lona fuaiupu e 6 ma le 7, agai i lalo i lona fuaiupu e 8 ma le 9. O lenei, faapea ona outou talia o le Alii o Keriso Iesu, ia savavali ai outou o ia te ia, ia mauaa outou ma ia atinae ia te ia, ma ia faatumauina i le faatuatua faapei ona aoaoina outou, ia faatele i ai ma le faafetai. Ia outou ne i faatagata o tauaina outou e se tasi le poto o le aoga e faasese ai, e tusa ma le mataupu ma upu tuu a le tagata, e tusa ma mataupu muamua a le lalolagi, ae le tusa ma mataupu o Keriso. Auā o lo o mau i totonu ia te ia le tumu malava o le itu Atua ua i lona tino. O lo o ua faaatoatoaina foi outou ia te ia, o le ulu ia o alii sili uma lava, atoa ma faipule. Faatalofa atu Apelu Moananu, faafetai le mafuta mai. Ia, o se faamalosiau lea mo i tatou. Fai foi o lo o e maimoa mai lou fale faigaluega, ia o fai sau malologa, faamalosi. Fai foi o lo o e maimoa mai lou maota ma lou laoa, ia malo faafetai le faaavanoaina o lou taimi. Ia, tatou te faalogologo foi i le upu a le Atua i lenei afiafi. Ia, e aua ne i galo ia te oe manatua ifo le tatou auaunaga i lau tatalo i lenei foi vaiaso. Ia, aua tapenaga uma lava, ia, ma mea uma lava o lo o faapena ona manaomia, ia, manatua ifo le tatou auaunaga i lenei afiafi. Ia, o lenei po, ia, o le tatou faataitaiga lena i lenei afiafi. E viia ai le Atua, faafetai tele lava i le aiga o le faatuatua, i le aiga pele i le loto, ia, le mafuta mai lenei afiafi susuga i faafeagaiga ma outou faletua, le aufaigaluega paia a le Atua, faafetai. Faafetai, feiloai atu foi ia Rosalia Taumasolo, faafetai mafuta mai, viia lava le Atua. E fai sou manaoga, aua ne i galo ia te oe, leai se mea faigata i le Atua, e le o se tala faafagogo le tala lea. E i nisi o outou o lo o maimoa ma silasila mai i lenei afiafi ma faafofoga mai foi i lenei po, tele ma anoanoai mea lelei ua faia e le Atua mo outou, ma i tatou uma lava. Fai foi ua e manaomia se tatalo i lenei taimi po o lenei vaitau o le tatou savaliga o lo o tatou i ai. O le a se manaoga o lo o taoto i lou finagalo, aua ne i galo ia te oe, tele le aiga o le Atua. Ae pei ona tatou faamalosi i le tele o taimi, e le mafai ona tatou tauina na o i tatou le tatou taua, e manaomia e tatou le Atua. E manaomia e tatou le Agaga Paia o le Alii. E manaomia e tatou Iesu Keriso. Ea, e tatou te manumalo ai. Aea. Talofa Torise Togafana, aemaise foi Alaititi, Siala, Faleafulugogo, faafetai mafuta mai. Mea lea, i ai se manaoga o lo o taoto i lou loto ma lou finagalo, aua ne i galo ia te oe auauna a le Atua, so o se auaunaga. Tuu mai lou manaoga, tatou te tutu faatasi ma tatou tatalo faatasi i le Alii. E leai se mea e faigata i le Atua. I le suafa o Iesu Keriso Tama lenei pou, o ai lava le Atua o faafofoga mai mua mai lenei afiafi. Sii mai lona aao le Atua ma tatala mai lona loto ia te oe le Alii. Le a se manaoga le Alii o lo o tu ai o ia lenei afiafi, o le fanau, o le aiga, o le ekalesia, o galuega, o mea uma lava le Alii ua e tofotofoina ai le Atua lo matou ola faatuatua i lou suafa, Iesu Keriso, le Alii o le ola ma le toetu. Se i manava atu le Atua au faamanuiaga i lau fanau. Tatala le Atua faitotoa ua tapunia e le tiapolo. Tama, tatala o matou mata faaleagaga i ou manuia. Tatala le Atua o matou loto le Alii, e afio ai ma nofo tupu ai oe Keriso manumalo. Iesu, faafetai i lou alofa. Mea uma lava le Alii ae matou te le i ole atu, matou te le i tagi atu, ae le i sisii atu o matou lima mo matou toatutuli atu i ou luma le Alii. O mea uma lava ua uma ona e tapenaina mo i matou Tama. Faatumauina i matou lenei afiafi. Mauaa i matou ma mausali i matou le faatuatua. O a lava mea e oo mai le Atua i le matou savaliga, o lo o ia te oe le tali. O lo o ia te oe le faafitauli. O lo o ia te oe le tali o so o se faafitauli. Faafetai tele Tama lenei afiafi. O ai lava le Atua o faalogo suiga i le tino, o ma'i o le tino e oo mai le Alii, lau faamalologa aua ne i mavae le Atua. Lou mamalu, lou paia le Alii i so o se maota ma so o se laoa, manava atu le Atua au faamanuiaga. Faafetai lau upu mo i matou lenei afiafi, o matou faitau, matou vaavaai, mo matou faalogo le Atua i lau upu lenei pou. O le matou gagana lea ia te oe lenei afiafi. Faafetai tele lava Tama, faafetai Agaga Paia, faafetai Iesu Keriso le matou Alii Faaola, i lou alofa tunoa ma lou alofa mutimuti vale ia te i matou lau fanau. Faaupegaiina i matou Tama i auupega o le taua, maise le Alii e le oa ma le tamaoaiga faaleagaga le Alii, auā le Atua lou talalelei o lo matou galulue. Tele agaga o Samoa o lo o tagi mai ala le Alii, manaomia lau aufaigaluega. Faamanaina i latou Tama i lau upu, maise lau faauuga aua ne i mavae i luga o auauna le Alii e. Faamagalo i matou uma Tama i se mea ua matou faaletonu ai i le matou auaunaga ia te oe. A ia foi atu ia te oe le viiga lo matou Atua i aso uma lava, ma taimi uma lava le Atua, matou te auauna atu ai ia te oe. Faafetai tele, ia ona o Iesu lelei ua matou tatalo atu ai. Amene ma amene. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. toe momoli atu le agaga faafetai tele lava i le tatou aiga mafuta mai lenei po. Ia, i le faaaunoaina foi o lou taimi aua le tatou mafutaga i lenei afiafi. Ia, manatu sau se taimi toe amatalia le tatou mafutaga i le vaiaso a sau. Ia, ona tatou maua foi lea o ni molimau, ia, i le faamoemoe foi pei ona agai atu ai i Samoa, ia, aemaise foi o nisi o polokalame ua uma ona faatulagaina mo i tatou i lenei tausaga. Viia ai le Atua. Faatalofa atu ia i latou uma lava lea faatoa ulufale mai lenei afiafi. Ia faamanuia le Atua ia te oe ma lou aiga. Faafetai, faafetai lava. Ia lava le Atua. Lea foi lenei taimi, ia, e momoli atu ai alofaaga i uo ma paaga a le tatou Global Kingdom TV Channel, ia, i so o se tafa e fia lenei kelope o lo o e faafofoga ma e maimoa mai ai, susuga i faafeagaiga ma outou faletua, aemaise i latou uma lava o lo o mulimulitai foi i lenei auaunaga, ia, lea lenei taimi e ofalofa ma toe faatalofa atu ai. Ia, o tatou i ai foi i le amataga o lenei tausaga i le tatou savaliga. Faamanuia le Atua ia te oe ma lou aiga. O le tatalo, ia faamausaliina pea lo tatou ola faatuatua, ma ia ofoina o tatou ola tatou te auauna mo le Alii ma lona finagalo. Fai foi o lo e avanoa ia faaaoga lou tagata mo le galuega a le Atua. O le a lava le agavaa o lo o ia te oe, o le a se mea e fia faaaoga ai lou tagata mo le Alii, ia, o lo o avanoa foi lenei itu o le auaunaga, fia fai sau faamalosi o sau faasoa i le upu a le Atua. Ia, o le tatou vaa e fautele o lo o tatou galulue ai i le galuega a le Atua, ina ia au lana talalelei i tulimanu e fa o lenei kelope, ia, o lo o tatou auauna ai. Ae 57 minute lea ua tea ai le itula e 11 ona tatou paia atu lea o le itula e 12. Ia, ona faamaeaina foi lea o lenei polokalame, o lenei foi live o lo o tatou mafuta ai. Ia, o le faataitaiga atu lava o tatou masini aemaise o mea uma lava o lo o faaaoga, ia, aua le tatou auaunaga i le amatalia ai i le vaiaso fou. Ia, taitai atu e le Alii lo outou soifua ma lo outou ola, ia, i le tatou auaunaga i le vaiaso fou. Ia, e manatu maua lava se taimi ma avatu se faamalosi, ia, ma avatu foi se faasoa faaleagaga, ia, e tapasaina ai pea le tatou folauga, a o tatou i ai foi i lenei vaiaso, i lona masina lona lua o le tausaga e 2024. Faamanuia tele le Atua. Faatalofa atu Sulia, aemaise Maria, Nive Leafa, faafetai, Fei, aemaise foi Lia Silaumua, faafetai mafuta mai, Taligalu, faafetai. Ia, tamā, faafetai tele lava lenei po, faaiuina le Atua le polokalame lenei afiafi. Matou faafoi atu ia te oe lou lava viiga le Atua. Ia natia lava le tagata le Alii, a ia aliali lou mamalu i mea uma lo matou Tamā. Maua se moe lelei, maua se malologa lelei o lou atunuu. Maise le Alii e o le aso fou o muamua i polokalame ma fuafuaga, ia i ai le taitaiga a lou Agaga Paia. Lena le matou tatalo e auala atu i le suafa o lo matou Alii ma le Faaola o Iesu Keriso. Amene ma amene. Ia, alofa tele atu i le susuga i le faafeagaiga ia Laki Aiatia, susuga foi faafeagaiga ma le faletua ma le aiga. Malo foi le faamalosi i lena itu o le galuega a le Alii. Ia, aemaise foi le tatou mafutaga e pei ona i ai lava i aso ua tuanai atu, viia lava le Atua. Ia, mai ia te au nei ma le tinā, ia, aemaise ia auauna a le Atua o lo o matou galulue i lenei foi itu o le galuega, e momoli atu o matou alofaaga i le tino Keriso, o le aupele ma le au faatuatua, ia i lenei lava afiafi. Soifua ma ia manuia. Ua e foai mai. Te solo mai mauga luluina mea uma. U te tele le gogolo le sami, o te le fefe o tauntai, o e lou atua le pule i le ea, le sami le fanua, te solo.